¿Sabías que existe un lago en África capaz de convertir a los animales en estatuas de piedra? Se llama el lago Natron en Tanzania, y sus aguas son tan alcalinas que pueden alcanzar un pH de 12, casi tan corrosivo como la lejía. La temperatura del agua puede llegar a los 60 grados, creando un ambiente mortal para casi cualquier ser vivo. Cuando los animales mueren en sus aguas, el alto contenido de carbonato de sodio los calcifica, preservando sus cuerpos en una forma de momificación natural perfecta. El lago tiene un color rojo sangre debido a unas bacterias únicas, que son de las pocas capaces de sobrevivir en este infierno líquido. ¿Te atreverías a tocar el agua del lago más letal del mundo? Suscríbete para descubrir los lugares más peligrosos que la naturaleza ha creado.